Hola, hola, bienvenidos aquí nuevamente en Vive la Cocina con Ignacia. Ya sabes, si no estás suscrito, suscríbete, comenta, dale like. Y los que no me están siguiendo, que empiecen a seguirme porque esto es una receta espectacular. Ya sabes, aquí en Vive la Cocina con Ignacia. Vamos a empezar nuestra nueva receta que sé que les va a encantar. Vamos a necesitar un ombligo de plátano. Esto es la punta del plátano que muchas personas en el campo por no saber lo botan. Este ombligo de plátano, que ya lo estoy haciendo rodaja. Unos limones grandes, pueden ser 2 limones y hojitas de menta. Todo es de aquí, del campo, de la tierrita. Vamos a empezar a picar esto así como ya estaba mostrando. Ya se los muestro picado. Y también vamos a necesitar 1 libra de azúcar, pero ya les muestro el procedimiento. Vamos a coger el ombligo del plátano y lo vamos a hacer así rodajito, como ustedes se pueden dar cuenta, de esta forma. Hasta que lo piquemos totalmente, todito. Ya. Ya cortado esto, vamos a picarlo un poquito más picadito, más cuadrito, y les sigo mostrando. Ya picado el ombligo del plátano, ahora vamos a agregarle 1 libra de azúcar que ya tenemos aquí. Se lo agregamos. Pero bueno, les voy diciendo antes de seguir con la receta. Esto es bueno para la tos seca, bronquitis, inclusive hasta para la tuberculosis. Y también sirve para adelgazar, para la piel. O sea, tiene cualquier cantidad de beneficios esta toma que estamos haciendo acá. Es buenísimo, buenísimo, se los recomiendo. Bueno, una vez agregado el azúcar, le vamos a poner los limones. Así como pueden mirar. Y le vamos a agregar unas hojitas de hierbabuena. Esto lo llevamos a la estufa y vamos a esperar que él empiece a sacar el melado del azúcar con todo esto, pero les voy a ir mostrando el proceso. El agua, que es 1 litro, se le agrega ya más adelante, pero yo les voy mostrando. Como pueden mirar aquí con el azúcar que nos da el almíbar, pueden verlo acá, miren. Vamos a esperar que hierva un poquito y le agregamos nuestra agua de a poquito, ¿vale? Yo de igual manera les puedo ir mostrando, sino que tengo aquí un ayudante que me está colaborando en este momento, mi esposo bello. Pero aquí les quería mostrar esta partecita. Teniendo ya nuestro remedio del ombligo del plátano en hervor, vamos a agregarle nuestro litro de agua. Y vamos a dejar que tenga otro hervor, que hierva lo suficiente hasta que haya bajado un poquito. Yo les voy mostrando y va a estar listo nuestro remedio casero para la tos, para la gripe, la tos seca sobre todo. Esto nos da mucha inmunidad al cuerpo, es un buen remedio. Bueno, ya tenemos aquí ya reposado, ya está fresco, lo voy a colar y ya está listo para empacar en una botella y listo para tomar. Ya lo cuelo y se los muestro. Listo, ya tenemos nuestra bebida que podemos tomar. Ya les muestro que podemos tomar 2 veces al día. Así, por ejemplo.
esta cantidad. Es un poquito amargo por la cáscara del limón, obviamente también por el cogollito del plátano. Y tenemos nuestra bebida que nos puede durar bastante tiempo. Lo podemos meter si quieren en la nevera, pero pues es recomendable en un lugar oscuro y tú sacas tu poquito y te lo vas tomando. Es buenísimo, ya saben, para la tos seca, bronquitis, nos da inmunidad a nuestro cuerpo. Es buenísimo, se lo recomiendo. Ya sabe, aquí en Vive la Cocina con Ignacia. Suscríbete, dale like, comenta y comparte. Vive la Cocina con Ignacia. Suscríbete.